porque sabes que te quiero. Tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Marina hapon sa imo partner Jen. Marina hapon partner, marina hapon sa gubos ng mga parantabay. Querido, no estés pensando. Aldaw ning pirilian. Tuesday. Yes, sana partner, piliun man kita ngayon na pagkahapon kan sa tong mga parantabay. Opo. Si no prefieres. Please. Pakipili. Nag-please na. Pakipili tabi kami ngunya na pagkahapon na ini, ano? Alright. Mga tugang petsa 20 na kan bulan ning Agosto taong 2024. Pasensya na kamo sa boses kan sa indong lingkod. Nagsasagmak kita sa init as in Yes. lipot. Saan man nga kuya yung malipot? Aircon. Tapos maluwas ka. Tapos pagluwas sobrang mo, init. baang init. Oo, Diba? yan talaga partner ang kumbaga minsan ang nagiging cause kang helang, sipon, kalintura. Oo, kumbaga nadidipisilan man sa tuya na lawas na nagugurang na baga kita. Nadidipisilan man sa tuya na lawas na mag-adapt kan mga namamatian, mga klima. Klima ba yun? Temperature, sudden change of temperature. Yes. Diba? Garo baga, so ang pagmati tangon yan partner, summer na summer pa. Garo, Diba? gabanang init talaga sa luwa. Garo nga ni, kung parang mas mainit mo yan. Diba? Oo. Ang init pati garo pag una mo kung yaon sa spinal cord mo. Ragitnit na maray. Oo, garo na nasa spinal cord and sa tuyang namamatian na init. Yes. Pero kaya nga igo ako ning balo na tubig. Wow. Tubig. May ano ka na partner, pasiguro ka na. Oo, baka Baon na naman. ano. Tabi. So tagsa diri ka yan. Baka naman. So manufacturer ka yan. Baka naman, tabi. Pero may po kita magpasiguro ng tubig, no? Saro pong dakulao na tabang ang tubig sa lawas ta. May kinaraman sa mga bagay na pwede tang mamatean, ano? Alright. Anyway, maski nga ni araw ka na sa tuya na pangmate, pungag paman giraray kita ngunyan. Iibanan mi po kamo hanggang alas 3 ning pagkahapon para po an sa programang Usapang Pamilya. Sa mga text friends, pwede po kamo mag-text sa atong text line 0927-398-0955. Padang-pada man sa 0938-891-5475. And of course, live na live kita partners. Ito yung Facebook page via DZGB News Online and siring man ang mga nakatutok via DZGB Live app. Alright. Thank you very much. Oy partner, trending na naman ngunyan. Aside ka na mga nagkakamarate antang kurkalintura, no? Kumpirmado kan Department of Health, no? Na igwa po ning 10 na o 10 na kaso. Apod kay ni anong tamang terminolohiya kay ni? partner. Igwa na po nanotara na so ikasampulo na kaso tabi kang Mpox digdi po sa Pilipinas. Yes. No? Ining Mpox na ini so dati ining pigapod na monkeypox. Monkeypox, ano? Porque ni tabata kita baga may ano na kita, may mga ang publiko may phobia na pagabot sa mga viruses. Ta ini saro man girara ining virus partner. Ano ang dapat nagibuhon kan mga ano yan, kan mga kapamilyata tangani na maaraman kung igwa or dayan paano maiwasan ng Mpox, no? Yes, oo. Igo partner ning nepig i-share ang Department of Health. Hiling kanina kasabago ni Jerome, pa-show daw po Jerome, yung mga common partner symptoms na ipigpalawas kang Department of Health sa araw kay ni partner na igwaning helang na Mpox. Actually, partner, saro pong 33 anyos na lalaking Pilipino na daipo nagluwas sa Pilipinas, ano? Sabi digdi, without or with no recent travel history but close intimate contact 3 weeks before symptoms onset, no? Gusto sabihon, sabi kan DOH, day nagluwas ining tawong ini sa Pilipinas, gustong sabihon digdi niya ininako Yes. na Mpox na ini sa laogkan sa tuyang nasyon, no? Okay. So last case
na-detect po ini kan December 2023 and all previous cases have since fully recovered. na. Naka-recover. Good news tabi, no? Yes, Aside kang pagkakaigwa po ning positibong kaso kan Mpox, naka-recover man ining mga naghelang na ini, no? Ang ngunyan, ang hapot kan sa tuya ng mga kapamilya partner, ano daw ang mga sintomas kaining Mpox na ini? Yes, no? tama ka dyan, partner. Nagkapira sa ipinalawas kang Department of Health, iyo ang skin rash or Mucosal lesions. mucosal lesions na naglalast ng 2 to 4 weeks. Oo. Kapag nagkakaigwa ng skin rashes, na madurar Na nagdurar ng o 2 to 4. nagdudurar ng 2 to 4 weeks, gustong sabihon masambulan, no? Yes. Masambulan na igwa ka ng rashes Di sa ibang nawawara. lawas. Oo, dahil nawawara. Saro iyan po mga tugang sa sintomas kan Mpox Yes. or yun apod kini Monkeypox. no? Oo. So saro pa na sintomas kaning Mpox tabi mga kapamilya ming padaba, fever, no? Kalintura, fever. So usually kapag may kalintura ka, makulogan sa imong payo. Yes. Oo, nagsarabay-sabay na. Oo. Minsan mabutwa naman dyan. So, muscle aches. Oo, diba? makulogan sa imong mga muscles, no? Yung back pain. Nako. Tapos And maababaan sa imong energy. Yes. Diba? And kapag dawa ano mag-energy drink ka pang grabe. Hababa Day po na ang partner energy. Oo. And Swollen affected lymph, na din. how do you pronounce this one? Ano, basta nag ano po kani uubag, no? Ang lymph tabi, no? Lymph nodes. So gustong sabihon saro po ini sa mga ini po ang mga sintomas kan Mpox. Oo. Okay? Parang saro naman ini partner sa pinagkakahaaditan kang publiko. Pero pag-arog pa lang kayo yung partner, may mga laboratory confirmation man. 'Di ba? Pwedeng mag-agi sa PCR testing of skin lesions is required for confirmation. 'Di ba? And igwa maning treatment na ipinahayag ang Department of Health, supportive care, patients with no other illnesses may stay at home the partner. After testing until all scabs fall off and new skin forms, typically, minaabot daaning 2 to 4 weeks, partner. Masarong bulan talaga. Okay. Yes. So, mahahadit po ang ibang mga kapamilya ta kay ni dahil ta halangaya. May Mpox na naman niya po sa tuya sa Pilipinas. Ano daw ngaya, Kuya A, kung Ate Jen, kung mag-abot na naman niya kita sa punto na magkakaigwa na naman niya kita ki-lockdown. Baka ngaya magkaigwa na naman niya kita ki-lockdown. Baka ngaya mag-close na naman niya ang mga borders. Baka ngaya masuspindi na naman niya sa klase. Baka dakol ang mga haka-haka ka sa Yes. tuya ng mga kapamilya. Oo. And saro po saro sa mga paagi kung paano po natatransmit ang Mpox. Ini po spread through close, intimate contact, contaminated materials, or infected materials. So, bako po ini arog kalala kang nakaaging COVID-19. Yes. So, COVID-19 airborne, di ba? So, ngunyan, ining Mpox, nakakaulakit po ini or nakakatransmit or natatransmit po ini from one person to other kapag igwa kaning close or intimate contact. So, kumbaga, skin to skin, nagrani ka, nagduutan ka mong duwa, and may kung halimbawa ang sarong material contaminated, halimbawa subado niya, Oo, sinulog mo, naday pa nalalabahan, Yes. tapos halimbawa sinubli mo ngayon so gamit. Gamit. Oo.
So, ini O po kaya yung sa iba baga partner naggusurublian kang utensils, di ba? Oo. So parang mga prone po daw yan. Nag-urungit-ungitan, ano? Okay. And other infected materials. Okay. So, sa paagi pong iyan, dyan po nangyayari ang pag-ulakit ka ning mpox sa kada tao. Bako po ini arog kang COVID na Very easy ang ulakit. na mag-hatching lang sa mga pathogens, pwede mong masingot. Yes. Like kaning mpox. Kumbaga, kung dahil mo madutan, dahil man. Di ba? Tama. Kung dahil ka makaduot naman sa mga bagay na kontaminado or naman sa tao na igwa ka ding infected, dahil ka man ka ni. So, sabi kan DOH, dahil man da po kay puhanan ka ining border control, no? Dahil man kay puhanan kan mag-lockdown, ano? And then one thing na medyo good news about mpox madali siyang mahali through washing. Yes. Ha? Sa partner. paglinig, pagkarigos, paglaba. So, make it sure na malinig lang talaga ang mga Yes. gamit-gamit, mga bagay-bagay. Ha? Yun naman si challenge partner sa tuya. Mantiniron so kalinigan sa salud. Correct. Diba? Pag ataman manggiraray sa salud, ang importanteng gigibuhon ta. And tamang-tama ka sa bago partner, nagkaiganing press conference ang Department of Health. And sinabi ka iyan ni Health Secretary Teodoro Herbosa na ining mpox na bubulong ini asin harayo, tama ka, harani duman o harayo duman sa kaaditan na namatay ang takang panahon kang COVID-19. So, ang gibuhon lang is pero di ilang paglimitaran partner so mga pwede tang gibuhon like pwede man girareda kita magsulog ning face mask lalo na kung sa matatawong lugar Yes. nasa choice ta Oo. di ba Kumbaga, syempre, pakiramdaman pasiguro man giraray Oo. kita. Di ba? Pag commute ako partner sa jeep baga, may mga tao manggiraray na nag-face Yes, correct. mask. May mga naiiling naka-face ka man, mask diba? man giraray. Especially sa mga masarakay sa taxi. Halimbawa. Tama. Sa maralaog sa elevator. Yes, Diba? oo. Tabako lang mpox. Ba? Yung fever, common cold. Yes, so iyan ang ta. Iya, igwa hilikayan. magiraray kita. Maglilikayan ta. So, kumbaga nakasanayan ta na, ining protektaran na sa tuya na sa diri. And then, so iba man, protektaran man ang sa tuya ng mga pagtaraid, mga kaibanan. Oo. So, much better man giraray na may takot May man takot. giraray kita. Better man giraray na nagkakaigwa kita ng mga precautions. Yes. Na naghahanda man giraray kita for the worst, no? Correct. Okay. Oh. So, And kung may mga namamatayan na kita partner, dapat mag-isolate na da kita partner kung kinakaipuhan. Especially kung igwa kitang namatayan partner na, halimbawa ating kalinturan na Oo. diba? Or makulog na si lawas ta, sabi kang Department of Health, mas marhay kung mag-self-isolate na kita. Para dahil na paghalato na maglalapan sitwasyon. Yes. And kumbaga, makalikay man so kapwa ta partner na maulakitan ta. Oo. Diba? Tapos syempre nga rin, sa mga padaba ta sa buhay. Ano iyan? Yung ang dapat na sa tuya na pangatamanan. Diba? yes. Ilikay sa mga bagay-bagay. Correct. So ngayon, natatapig sa sabi mi po ini mga tugang. Ano? So mostly, so mga para antabay niya ito ngayon na pagkahapon na ini, so mga magurang, di ba? Mga guardians, mga parents, yaw sila sa mga sa harong ninda or even sa mga nasa opisina na nagdadangog o kung igwa ka mong mga aki, mailikaytan sa tuya ng mga kaakian, di ba? tama. Ang mga aki bagang ngunyan yaon sa schools, di ba? Nasa Yes. eskwelahan. So, patanidan ta sinda na there is something na araw ganin nangyayari sa tuya na iguning mga may kaso ning mpox, no? And then taraman ta sinda na dahil para duot-duot sa kung sain, Oo. no? Di kaya na po na Oo. magpara holding hands. Holding hands. Even holding hands, di ba? Oo, syempre data man aram of Oo, course. data man easy, data arap, data man baya na ilingkan sa tuya ng mga mata unless magkaigo ng mga sintomas, Correct. di ba? So, yan. Tas din na mo na magparapaki T-Rex-mate, tapos ma-eyeball. Ha? Sabi ni partner, kung kissing daw, bawal man, dapat man balimitaran ang hadok. Definitely. Kasi ang sabi digdi, close and intimate contact. Oo. Di ba? Oo, Lalong-lalo na kung dai mo aram kung sain ali ang adokan mo. And kung si Say nakasalamuha niya, si Correct. nakaibahan. Lalong-lalo na sa mga nagbabiyahe. Correct. Balimbawa, ali sa ibang bansa, nagsakay ng eroplano. Oo. Pag abot, syempre miss na miss mo. Oo.
madalagan ka. Kinugos mo, inadukan mo, day mo arang. Oo. Diba? Eh, So, di pa man alaton mo ano. mong sambulan bago ka mag-kiss. Kaya daw, Sarang, kung iingatan taang sa tuyang salud, siguro kakayanon partner, diba? pwede ba ga? Pwede ba ga? Yes. Ano po gini? Date na tios-tios. Diba? Opo. Taan nakalaag baga digdi close and intimate contact. So, Yes. kumbaga, nakulaw na bagay na so mga kapamilya, tatao mag-ingat, subdate naman pigsasabi na, uy, ika ngaya, minsan baga kaya, dati, garo maka-insulto. Oo. No? Pakailing sa imo, naghahag na, nagkikis na, and then bigla na sa na-partner na nagbago, diba? Oo. So, siguro, kung magiging aware lang kita, partner, diba, ang lambang saro. Correct. Opo. So, yun man po girara, ingatan ang bilog na pamilya sa mga magurang, patanidan sa mga aki, make it sure na may mga darasid ng alcohol, mga pang disinfect, di ba? Tangani na somehow confident kita na daing mangyayaring maraot sa tuyo ng mga kaakian pag pasiring nila sa eskwelahan, most especially ang ibang mga kaakian, after school, mapasiriring mo na yan sa mall, di ba? We never know. So, mas magayon na taramanta, taramanta sa mga kaakian na maglikay, mag-ingat, tangani na happy kita Yes. pag-abot kan panahon, Alright, so yan po ang sa tuya na friendly reminder hali po sa programang Usapang Pamilya with Kuya A And Ate Jen. Alright mga tugang, mabalik po kita sa tuyang pagbabalik. Pag-uralay-ulayan, igwa pala ning paagi partner, igwa pala ning eskwelahan na nagtuturo kung paano maging maugma. Okay. Igwa pala ning School. school. Pwede dyan mag-enroll. Pwede talaga mag-enroll kung kaya, di ba? Ang mga aki minsan pagpasiring pa eskwelahan, apod gini, ibarabluyan. Ibarabluyan na. Dadagitan na naman niya kung Nababagot na. teacher. Oo. Diba? Pero sabi digdi, pwede man pala nanigibon, may mga pigpasunod ining school na ini. Kung paano da maging maugma. So let us all be happy sa satuya pong pagbabalik. Oras nga to, 2:29. An oras hatod sa Indokang. Newsep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Ginebra San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Igwa akong may teacher, toma na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, pinapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga.
dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Alright, welcome back po sa programang Usapang Pamilya Tuesday edition, mga tugang. Kay banan po giraray si Kuya A. Yes, and iniwan po si Jenny Balyaran, and good afternoon partner kay Noel Banyadera Batalyer na Oy. nakaantabay ngunyan asin sa iba pa. Good afternoon po. Oy, salamat tabi sa sendong antabay nyo niya na pagkahapon. Okay. Midbid mo si Jolens, partner. Jolens. Oh. Jolina. Yeah, Jolina. Diba? Si Bako man iyan so tingpapaturon baga. Jolin man ito. Holin ito. Si Jolina. Mrs. ang kalab team ni Jolina? Si Marvin. Oo, si Marvin. Alrulo yun naman niya, Kuya. Ang pagkasabi mo. Si Agustin. Kampanahon mi pa ito. Oo. Naabutan ko pa man. Naabutan ko pa. Iyo pa dati, naramduman ko ka iyan na iyan ang mga pato sa mga notebook dati. Oo. And sikat so palabas ninda baga yung so tabing ilog. Diba? Tabing ilog. Okay. Duman nag-boom so tambalan ni Marvin Agustin and Jolina Magdangal. Tapos ngunyan si Marvin
nagpost ini si Marvin sa iyang Facebook page. Bako sa mga lechon na pigpapabakal niya tabi, ano? Hindi ba kasi Marvin baga negosyante yan, ano? Mga lechon ang mga pigpapabakal. Mga lechon na masisiram, ano? Sabi ni so caption din ni Marvin Agustin, Harvard's positive psychology. Positive psychology, no? So aram daw po nindot na sa Harvard, ano? Ang Harvard po sa mga pinaka-popular as in successful na eskwelahan sa bilog na Kinakban. Yes. Harvard. Muntik na nga akong makapasok doon sa Harvard. Ano nangyari? Napendyente. Napendyente. Nagimata ako. Nagimata ako. Nagimata ka. Okay. Panaginip lang pala. Oo, sa Harvard. Okay, sabi ni Digdi, did you know that at Harvard, the most popular and successful course teaches you how to learn to be happier? Napapag-adalan pala kung paano mas maging maugma. The positive psychology class taught by Ben Shahar attracts 1,400 students per semester, and 20% of Harvard graduates take this elective course. So dakol man pala partner ang nagkukuha kang kursong iyan. Paano maging mas maugma? Kung maugma ka na, mas magiging maugma ka pa. Sigun po digdi kay Ben Shahar, ang klase which focuses on happiness, self-esteem, and motivation gives students the tools to succeed and face life with more joy. Bako fear. Ang iba sa tuya digdi sa eskwelahan takot. Takot na. Yes. Sa buhay takot. 'Di ba? Fear sa buhay minsan, so iba maski aram na matibay na abo pang itry. Tabaka ngaya madaog kami. Yes. 'Di ba? Nainutan na kang takot. Yes, baka ngaya dai ako makapasar. Pag ma-take ng board or pag pag-abot sa sports, baka ngaya ma-pierde. Yes. May mga tao talaga na takot na ma-reject. Fear of rejection. Diba? So, digdi po mga tugang, no? Si Shahar, 35 years old teacher, considered by some to be the happiness guru na pigapon. Happiness guru. Highlights is his class 14 key tips for improving the quality of our personal status and contributing to a positive life. So, gusto mo bang maging maugma? Ayan nga po. Gusto daw po din daw maging maugma sa mga nanay ta dyan, sa mga tatay ta, sa mga ate, sa mga kuya, sa mga aki. Igwa palan ning paagi para maging maugma. Di man kay puhanan mag-enroll duman sa eskwelahan mismo. Uni na. Tinao na sa tuya ni Shahar tapos ni Marvin. Okay. So, these are the 14 tips on how to be happy. Pwede po nindo isurat, tabi mga tugang, tangani maging maugma kita. Maski agihan kita ki bagyo, problema, agihan kita ning mga sabi nga ni unos sa buhay. Yes, okay. Diba? So may mga kumbaga may mga key tips na makakatabang para ma-improve ang quality kang sa tuyang personalidad, pagkabuhay-buhay, ang status ta partner na sa buhay ta maging positive. Diba? Ang sa tong buhay-buhay, di ba? Number 1, pasalamatan da po ang Diyos sa gabos na igwa ka. Ayun. Kaso rin ka o dyan na nagpasalamat. Thank you. Baka nga di kaso bago pagkaon mo kang 21 pesos mong lunch. Di ka nagpasalamat. Thanks 21 God. 21 man lang ngayon ginastos ko. Mapasalamat po. Thanks God ngaya sa tuya na pagkaon. Diba? Thank God for everything you have. Gabos. Yes. Oo. Gabos na bagay partner na igwa ka. Ano man na igwa ka. Date man yan or dakol. Ipagpasalamat na po sa Diyos. Saro da po iyan sa paagi. Tangani na magkaigwa kita ning happiness in life. No? Magsurat da kita ning
sampulong bagay na igwa kita sa satong buhay. Yes, oo. No? Pwede kita siguro, partner, mag-focus sa mga good things na nangyayari sa tuyang buhay. Yes, tanganing mahiling ta. Siguro ko ang gustong paluwason digdi sa number 1, partner, tanganing mahiling ta, ma-appreciate ta kung ano ang igwa kita. Minsan, kakailing ta kang kapitbahay ta. Oo, lingaw ta na i-appreciate to sa tuya. So, igwa kita. Tama. Naiinggito na kita sa buhay ta, which is all gabos, aram tabaga gabos na ang inggit dahil nauugma sa pagiging inggit. Pag-iinggit. Diba? Pag inggit ka, pikit ka. Oo. Pag inggit ka, insecure ka, mamundo ka. Kasi Correct. ang nahihiling mo lang so bagay na kinaiinggitan mo. Yes, oo. So sa imong sadiring igwa ka, dai mo nahihiling. Oh, di mo na ma-appreciate. Di mo na-appreciate. Kasi ang nahihiling mo, puro lang so negative. And ang nadi-discover mo sa buhay mo, so mga bagay na wara ka na igwa ang ibang tao, di ba? Correct. Maray pa ngaya uto ngayang kapitbahay mi. Tamay second floor. Oo. Kami ngaya Ground floor. ground floor lang ngayang available. Luho pa ngayang Luho atok mi. pa. Ano naman ngayang buhay ini? Oo. Diba? Dahil mo ngayon makasiirip kang magayon na tanawin baga. Oo. So Makasakat-sakat. apod kini so mailing mo ngaya so overview. Dahil ngaya ta ground floor sa riwa kami. Yes, oo. So pag-araw kaya ng mindsetting ta, dahil kita masyadong nagiging grateful. Dahil kita nagiging grateful. So, Parang ang tendency, partner, instead na magpasalamat ka kay Lord, puro ka din lugod reklamo. ano man diba? yan, Lord, at ang puro na sa nasukapit bahay mi. Oo, yes. Oh, ako nga da eh. Diba? And sige mo na sa nangahagad, and then madadagat kasi di isa imo tigatao. So, di ka na nakapagpasalamat. Balik ta doon ta daa. Ilingon ta kung ano igwa kita, magsurat kita ng mga bagay na igwa kita. Asin ipagpasalamat ta. Diba? Yes. Dahil mo aram, naiinggit ka sa kapitbahay mo. So sa likod, na kapitbahay mo, so kapitbahay mo sa tuo, pag-iinggitan mo. So kapitbahay mo sa wala, nainggit man sa imo. Ito hindi mo nahihiling. Oo. Diba? So, ito warang atop so harong, ito may atop, diba? Ito din arong. Naki-star lang. Naki-star. Naki-star lang. Yes, diba? okay. So, maging grateful, ma-appreciate ang mga bagay na igwa kita. Correct. And pagpasalamat sa mahal na Diyos. Yes. Sarap pala niyan sa step kung paano kita magiging maugma. Happy. Oo. No? Yes. And dagdagan pa nga yan, i-practice ta partner sa physical activity kan sa tuyang ano. Kasi sabi ka mga eksperto, ang pag-exercise ning almost 30 minutes partner, nakakatabang na ma-improve ang sa tuyang mood. Diba? No, dahil ka mabablo yan. Yes. Oh, and best antidote man ini against sadness and stress. Yun. Kung sad ka, magpadaplos ka. Physical activity. Yes. Kung stress ka, magpadaplos ka. Ang iba, pag stress, makaon. Diba? Stress eating na. Makaon, pagkakaon, mabutog sulawas, lalong may stress. Mataba na ngayon ako. Diba? Iba na ngayon, dalagan kang lawas ko. Oo, so, pero na-stress birilog ka na ngayon ako. Dati ngayon slim ako, ngunyan ngayon, nawara na ngayon so slim ko. Yes. Okay? So, magpadaplos. Physical activities. Oo. Diba? Iba ang partner ang pagmati kapag may exercise, Yes, diba? Compared man sa nag-stay ka lang sa kwarto mo, maghapon nakahulong ka ano lang. ka, teddy bear? Oo. Dahil ka nag-iiro dyan sa kwarto mo. Kababluyan mo ng sobra, diba? Saro, pantulo, mamahaw. Wow. Lalo na kung may taga-libre, diba? Correct. Mamahaw kayo. Mamahaw. Opo. Breakfast da po. Sabi digdi, some people miss breakfast for lack of time or not to get fat. Studies show that breakfast gives you energy, helps you think and perform your activities successfully. Many of us na mga working people, mga nagkakaralase or mga negosyante, kikulang na kita sa oras. Yes. Lingaw na. Di na Dahil nakapamahaw. na kita na mamahaw. Kapag namahaw kita, malilate kita. Yes, oo. Pero pag abot mo duman sa lugar na dudumanan mo, bako ka mo pala maugma. Dahil mo na perform sa mga activities mo successfully. Dahil kang energy, dahil ka namahaw. So, ugaliyon tada po, tabi mga tugang na
mamahaw. No? Simplihon man sa napalan. Oo, Mamahaw. No? 21 pesos per meal. Mamahaw. Okay. Pwede na. Assertive. Ask what you want and say what you think. Maghapot or maghagad kung ano ang gusto. And then Mag-isip. magsabi kung ano ang naiisip mo. Yes. Being assertive helps improve your self-esteem. Being left and remaining silent creates sadness and hopelessness. Oo. Kay puhanan taman magboses. Di pwede magparasalan ka sana. Bako da kita nonchalant. Alam mo so tiga uso baga ko niya na pigapod nonchalant. Yes, oo. So they nagtataram, they nagre-rebook. Salensyohon. Mostly da kang nonchalant, mga sad people. Oo. So kung ano da ang naisip mo, sabihon mo unless na day kang madadalaganan na tao, kung ano man ang sa imo piga kaipuhan, maghagad. Magtaram. Oo. Diba? Para di magabot sa punto na maging hopeless ka and mamundo ka, 'di ba? Kasi di nadadangog sa boses mo or so pigi-isip mo partner. May mga tao na nadadangog ka, may na-experiencehan ka na or nakahalubilo partner na tao na hindi kaya, maulay na nga ako, dapat niya ako tigtawanan. Tigtawanan. Oo, dapat niya ako tigtawanan, maulay na nga ako. Nadangog ko yan sa mga nag-distribuer ng ayuda, 'di ba? May Bitter. naka-receive. Di naka-receive. Bitter. Mauli na nga ako. Dahil man agad. minsan, bako man pagagabos perfecto. Yes. Even executions, bako man perfecto. May mga nakalilingawan man talaga. O malay mo, di ka lang nalista, pero intended talaga na igwa ka din, di ba? So mahapot ka lang. Mahapot ka lang, di ba? Maghagad ka kung anong kaipuhan mo. Yes. Bakong aagyon mo sa or aburido. Correct. Di naman sa pag-aburido mong ito, ika na so na high blood. Tama. Di day kang happiness Yes. na namatian. Mauli ka gutom. Wala ka pang ayuda. Di ka pang ayuda. Diba? As inggit na naman ika. Nahiling mo na naman sa mga pag-iriba mo. May mga bit-bit. bit-bit. Ika da nakipiesta ka. Gusto mo palang kang mag-take out ning lumpia. Di ka man nag-aga duman sa pigpistahan mo. Ano man daw ngayon yung pinistahan ko dahil ngayon ako tigpasyaron. Di ka man Kung kaya uminagad naghagad. ka baga. Oo. Di Yada ko maugma man ka. sana. Correct. Sinabihan mo duman sa tagharong, pagano na ngayon ka pa uli ngayon kaya Di, maugma. Oo. Okay, sa naman pag uli mo, ngurob-ngurob ko na pag pinakaon sa ako. Di ito man sa nga. Di man nga ako pinadarahan. Totoo pala nga, so tatara mo na pag nakifiesta ka, mauli ka gutom. Gutom. Di ka kaya nagtaram, di ka nag-agad. So, magtaram kung may gusto, sabihon kung ano ang gustong sabihon. Okay. And then, spend your money on experiences. Sabi da partner sa pag-aadal, 75% ka mga tao mas nagiging maugma kung nag-invest sinda kang kwarta nila sa pagbiyahe, courses, and classes. And ang iba naman nakakapag-rest. And ang iba mas nagsasabi na mas nagiging maugma kasi nababakal nila sa mga gusto nila. Spend your money on experiences. No? Kaya pala may mga tao na pangarap ko ngayang mag-travel. Oo. Malibot nga ang bilog na mundo. No? Kasi ito so happiness din. Oo. Kaya pala din partner may mga nagsasabi man na ang kwarta ngaya nakukuha na sana. Pero sa moments, so time na pwede mong dumanon or ilibot sa mga lugar na gusto mo, di ito mawawara. If diba? there's a chance, grab it. Correct. Diba? At matipon kang unyan kay kwarta. Gusto ko ngayon magpasiring ako sa Mount Fuji sa Japan. Mount Fuji, no? Para tipon kang kwarta. So, pag natipon mo na sa kwarta, nag-ano ka, tipon mo, nanginayang ka ng gastuson. Okay. Sayang nga, para tipon ko nga. Guminurang ka na. Dahil mo naman maduduman sa Mount Fuji, tagurang ka na. Uugod-ugod ka na. Paglipat naman kang panahon sa Japan, kurlog na sa arthritis mo. Oo. Diba? So di mo na napakinabangan. Luminampas na. Diba? Ay, nako. Nako. So, sayang kang tinipon partner, diba? Yes. No? So, ang kwarta, tangani na, igastos. Diba? Di pagsara yun. Kasi papel din naman yan. Diba, partner? Pwede yan mag-busy or kung anong mangyari dyan, kakasari. Malabahan bagayan dyan sa pantalon mo. Opo. Namingkwang. Tama. Okay. Face your challenges. No? Study shows that the more you postpone something, the more anxiety and tension you generate. Write short weekly list of tasks and complete them. Minsan may gusto kitang gibuhon, tigpa para pa.
Lima Lima-lima. Sabi kita, atya na, diba? Saga na. Next week Dako na. nung pamang oras. Sigurado kang buhay ka pa next week. Oo, diba? sigurado ang buhay. Sigurado ka pang buhay ka pa next month. We never know, di ba? Morbidon man yan Sa si aga na Kuya ngaya. Morbidon man yan si Kuya pero totoo po. Opo. Di ba? Kung ano sa pwede mong gibuhon mo niyan, why not? Then ay bukas. May minsan baga matram kita sa buhay ta, maringan nga ta nagdumana nga ako, adi. Di ba? Yeah. Maringan nga ta ginibo ko na nga ito. Ta kung day ko nga ito ginibo, baka nga day ko na magibutro. Yes, Diba? correct ka dyan. Face your challenges. And put everywhere nice memories, phrases, and photos of your loved ones. So mga pictures kang harog sa kwarto ta partner, diba? Or maski sa sala or sa inaparte kang harong nindo, ibugtak da sa mga mamaugmang memories kan sa toyang kapamilya. Yes. Or even kan sa toyang mga friends. Okay. Kaya pala nako minsan na may nahiling ako sa mga offices, sa lamesa partner, may mga pictures. Oo, family diba? picture. May ang mga iba. family pictures. Sa yun sabi nila sa fridge. No? Sabi sa to sa Pilipinas ref. 'Di ba? Pero fridge talaga yan dapat. No fridge. Sabi nila sa to hindi frigidaire. Refrigerator, ref, no? Piglalagan din yan kan mga pictures, 'di ba? Kung sa wall to remind us na we are not alone. Yes, diba? oo. And ipigpaparumdum sa toy partner na may mga memories kitang mauugma. Yes. Diba? No, even nga iso ibang mga kapamilya tang warara na nagkairenot na nang iringalo na Tama. yaraon pa sa lanob. Ay man nga si May ta nakakakig man nga si May. Pero may impact pala niyan sa sato. Yes, oo. Ay, Diba? ngayon si Moita nakaulok pa. Oh, diba? nadi mo. Ay, ngayon bagay yun. Pag nahiling mo ito, mabalik sa memorya mong maugma. Correct. Naramduman ko ngaya si May ngaya ka ito. Pag ako ngaya nag-iistorya, biyo ngayang iigik-igik ngaya kang kakaulok. Di ba? Tama. Okay? And always greet and be nice to other people. More than 100 inquiries state that just smiling changes the mood. Yes, na yung para murusot, di ba? Nakakahawa Ako pati iyo. kapag murusot and kapag gumus ang angog. Badtripon ako sa taong murusot. Eyo. Kasi nga, nakakahawa siya kang ano baga. Oo. Lalo na early in the morning. Yeah. Early in the morning, tapos masabatan mo murusot. Gruabo ko magdiretso. Ala. Kasi mararaot so aldaw mo, di ba? Day niya man intentionally naraoton so aldaw mo. Pero mga tugang, mga padaba niya itong mga kapamilya, may impact po iyan. Yes. Kaya kung may problema ka, pagluwas mo sa kwarto mo, iwalat mo naman sa igdaan mo. Pagluwas mo sa kwarto mo, hara mo na makakasalubong mo or makakasabatan mo si mama mo, si papa mo, smile! Yeah. Diba? Oo. May kanta ba guys, smile, though your tooth is aching. Diba? Smile. No? Greet and be nice to other people. Good morning! Yes, oo. Kasi diba? di na kita mangdamay pa kung may problema kita, kung baka okay si mood na. Ibis na ikasaraso na problema, pati so kasabatan mo na problema man. Murusot ka man. Yes. No? Okay. And wear comfortable shoes partner, di ba? Kasi sabi ni Dr. Kint Wapner, nakakaroot da aki mood kung ang bitista medyo mahulog and bako comfortable ang sulog tang shoes. Totoo yan. Pag magaray baga, pag may ang sulog bagang sapatos mayumok. Pero free to move ka. Yes, oo. Ba? Pero pagka sulog mo nga ni garo may blade. So makulog lalo na pag bago baga ang sapatos mo plus balat. Oo. Garo baga bako ka man talaga comfortable. Yes. Na mag-iro unlike ang kaya baga ang iba diyan maski mapasiring sa eskwelahan naka rugged shoes, 'di ba? Kasi dumansinda mas okay. Dumansinda komportable. So wear comfortable shoes. Take care of your posture, no? Data maglakaw dang straight, no? May dakulang impact na pag confident ka kaya, 'di ba? Pagka ang postura mo maray. Compared man sa primilang nakaganyan. Kuruba diba? ka na. Marauton man itong garo ka kuruba ka na. So, i-maintain. Oo. Slightly backwards the tabi po mga tugang ang shoulder and the front view helps to maintain good mood. Nagkakaigwa pala din ng good mood. Yes. Okay, sa kurubakob ka na duko ka pirmi. Kay rakman niya ka ning tawag ini.
Kurulog na lugod sa likod mo. Saro pa mag sound trip, Oh, sabi. oo, the Iyo best. mga terminology ng yan, ano? Sound trip. Sound trip. Pamparahi na kimud ang sound trip na ini, no? Okay. And kung ano ang pagkakakanta partner, may impact ka sa tuyang mood. So do not skip meals, eat light every 2 to 4 hours. Pwede pala niya, no? So timo-timo ka lang baga. Para paano ka nito kung ang budget mo man sana 64 pesos per day. Diwara ka na. Puro maluto. Puro maluto. Ay, di, masobrahan ka man kan sa maluto partner. Ane, atamanon dapuan sa dire mga tugang and feel attractive. Yes. No? Oo. 70% na tabi kan mga tawo na nakakamati ning kaugmahan. Kapag pagmati ninda, they look good. Yes. Diba? Para ang pagmati mo pag mo kung lusyangong ka na, maugma ka daw. Correct. Diba? So maski maski bako man, Sige feel lang, good. feel Look good. Diba? Diba? Minsan ang iba baga tigkakaoron ang sa diri sa May kasabi baga, beauty is in the eye of the tiger. Beauty is in the eye of the beholder. Diba? Okay, then fervently believe in God. With Him, nothing is impossible a partner. So happiness is like a remote control. So kita da a partner ang nagko-control and choice ta kung magiging maugma kita or magiging mamundo. Yes, tabi mga tugang. Sa mga padaba niya ng mga kapamilya, ay na magparamurundo. Mag-urog masana tabi kita ta. Siyempre, ang goal ta sa sarong community, sa sarong pamilya is to be happy. Happy, di ba? Ang happy family malayo sa sakit. Di ba? Sabi nga ni ano yan? Laughter is the best medicine. Yes. Diba? So pag happy ka, maulo ka. Tama. So be happy lang, ano? Okay? Okay? So maugma naman kita ngayon na pagkahapon partner, kaya naman mag-ilingan naman kita sa masunod na siman. Oo, pero mapakapi ka. Oo. Okay, nakibata sa lado technical si Chief Tech Ramirtanay sa IT si Jerome Martinez. Ako po, si Kuya A. Niman si Jenny Mati Balyaran, mabalos sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang